Young man, what's your name? I'm the DG of NCDC. Director of NCDC. Yes, sir. Remove this thing. Say I be like Sub-Zero. What is this? Okay, isolation center in China, showing people that are sick, doctors, and the ward. What is this? Another isolation center in the US, people that are sick, doctors, ventilators, and other equipment. What is that? Okay, this is Italy. Isolation center as well. People that are sick, the doctors, the ventilators, and then, okay. What is this? Young man, answer. What is this? Number of people that are sick, confirmed cases, number of deaths in Nigeria. So you now use Roman figure to calculate Nigeria's own. Devil, come see, come see director of NCDC. See am here. NCDC. And I dey use Roman figure. Wow! Director of Roman figure. Of Roman figure. Now dey show us wetin una dey force them to believe. We are trying our best, actually. I know, that is why people who live in Nigeria, many of them don't know people who know people who know people who have corona. Ask them. Do you know anybody that have corona? Not actually, but we are working around the clock. Na problem wey I get with una be this. They ask you simple question, you say, "Actually," if I slap you now. You wan carry corona? Eh? Calm down. Come out there. You go fit give me. NCDC. We are trying our best. The Roman figure master. Yes. Let me come here, abi. Make come, make come, make come, make come. E get some people wey. You get maths wey go calculate for you. Exactly, but e get some people wey dey talk say they get this case. I'm not really sure, so I dey quarantine them. No, make you come help me. It is not my job to test, so I don't test. It is these things, what they give to me that I post. Eh. Okay, you no dey test. You learn am, no worry. I get doctors to teach you. Please. Wetin dey beg? God, this how you dey say? Please. Go back to it, eh? Go and confuse. Go and do your confusion. Go. Abeg, devil. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, you no thank me now. This one wey you dey do, you like am? You like am? You thank only you, no thank me. For what? For what? Who call you, call you? Eh? Who call you, me, go and see the guy? But I be busy for inside now when you call me. Go and continue your devilish work. And you continue. Wakoyo, Wakoyo, how una dey here? Young man, what's your name? Well, you young man, we no dey know your mate. Dey shout young man, we no dey see you the white white beer beer wey I carry come. Dey do young man, now wey me I use this one wipe your head. Nonsense. This is the throne of judgment. Are you aware? We don reach here na na na. I no even know. You know now my past life. I'm a disciplinarian. What's your name? Check Elder. Elder. Come. Elder, Elder. Hellfire. Eh? Where? You say? Hellfire. I be Nigerian o. Hellfire. Check again. I say I dey come from Nigeria. Our flag na green, white, green. No be Niger o, Nigeria. Hellfire. I dey come from hellfire. You say make I enter another hellfire. You no dey hear wetin I dey talk. Ogwe hellfire. Hellfire. E be like say you never, which day dem born you, you go go call your oga. Na go judge us here. Mother son, na go judge us here. Then I go now. I go come from hellfire, enter another hellfire. I no get where I dey go. Nobody dey pass here again o. Because I dey use play play, I look you. I no get where I dey go. I no even dey go back to hell. Sabi hell. The Nigeria, ijo. Na there I wan stay. Elder, you shift small so that another person go judge you. The way wey you dey talk, you shift small. I be your mate. You shift small. You are born like Gbevagbon Gbevo here. Angel wey dey bleach.